Selamat malam semua. Selamat datang ke dalam segmen Tinsomnia, di mana saya akan membacakan cerita-cerita misteri, cerita-cerita seram yang kadang-kala boleh menjadi cerita sedih, cerita gembira, atau apa saja keadaan dalam cerita yang dikirimkan kepada saya. Jadi sekiranya Anda ada cerita seram atau cerita misteri, kirimkan kepada saya di email tinsomnia1111 tinsomnia1111 Anda dinasihatkan supaya menggunakan earbuds, headphone, atau stereo speaker untuk menghayati cerita-cerita ini. Semoga Anda tidur lena di buai misteri dunia. Mimpi Remaja. Cerita ditulis oleh Robin. Udara terasa sangat sejuk pagi itu. Aku yang masih dalam keadaan bermalas-malasan, coba untuk bergolek kiri kanan, berharap agar dapat tidur seminit dua lagi. "Wih Ben, bangunlah, tinggal kau lagi yang ditunggu nih." Terdengar suara ibuku yang menyuruh aku bangun. Dengan lunglai, aku menggosok mataku, lalu melihat jam di dinding. Sudah pun pukul 4.50 pagi. Sejurus aku mengangkat tubuhku dari tilam lusuh itu. Tiba-tiba sekujur tubuhku terasa panas membahang. Halalah, demam pula aku nih. Mau jalan pergi mana lagi nih? Haiya, malasnya. Rintihku di dalam hati. Cepatlah, kita mau pergi rumah Uncle Atar nih. Dia meninggal tadi malam, kata ibuku yang sejak tadi menjadi pengaturku. Aku yang terkejut mendengar berita ibu tadi, terus bergegas pergi mandi. Uncle Atar adalah pakcik kesayanganku yang banyak mengajar aku erti hidup. Tapi sejak kebelakangan ini, Uncle Atar sering masuk keluar hospital dan hidupnya ditakdirkan berakhir hari ini. Oh ya, terlalu seronok bercerita sampai terlupa bagi tahu nama. Perkenalkan, namaku Robin. Waktu kisah ini berlaku, aku masih budak lepasan SPM yang menunggu untuk tawaran ke peringkat seterusnya, sama ada ke tingkatan 6, Kolej Kemahiran atau matrikulasi. Sejujurnya, inilah pengalamanku yang takkan kulupa dalam hidup ini. Hari itu, aku akan ke rumah Uncle Atarku yang ada di Kudat. Perjalanan dari kampung ke sana mengambil masa yang lumayan lama dengan keadaan kami yang terpaksa menaiki bus. Kesempitan hidup menyebabkan kami tidak mampu untuk membeli kereta sendiri. Namun, demikianlah kehidupan. Tidak pernah sedikit pun kusesali. Apa yang menjadi penyesalanku ketika itu ialah keadaanku yang kena demam panas pada masa itu. Mestilah tidak seronok untuk datang ke rumah Uncle Atar hanya untuk menghantar mata, sementara arwah banyak berjasa kepadaku semasa hidupnya. Setelah jauh berjalan, akhirnya kami sampai di rumah Uncle Atar dalam pukul 12.30 hari. Aku yang demam panas sejak tadi tertidur pulas dalam bus mini yang kami naiki. Sesekali ibuku membangunkanku untuk makan dan minum di tengah-tengah perjalanan. Di rumah Uncle, kami disapa oleh keluarga dan teman-teman akrab Uncle yang sudah lama nampaknya berkumpul. Oleh sebab Uncle Atar seorang Kristen,
3 hari kemudian, baru dia akan disemadikan untuk memberi peluang kepada keluarga dan teman memberi penghormatan. Sayang 1000 kali sayang, masih terasa panas badanku membahang, meskipun hari menjelang petang. "Pa, pergilah kau tidur di bilik," kata Anti Satin, istri kepada Uncle Atar, memberi arahan kepadaku. Mungkin Anti kasihan melihatku yang kelihatan lesu sejak datang tadi, selain dia ada mendengar cerita ibuku. "Ndak apa-apa kah, Anti? Macam lain pula tu. Datang sini mengantar mata saja," jawabku kepada Anti Satin. "Oh, ndak apa-apa tu nak. Apa boleh buat? Kau demam. Pergi sejak kau tidur," balas Anti dengan ramah. Lalu dengan perlahan dan sedikit malu-malu, aku pun bergerak menuju ke bilik yang ditunjuk oleh antiku itu. Dan disinilah segalanya bermula. "Oi Ben! Ben!" teriak seorang kawanku, memberi isyarat menghantar bola kepadaku. Sedang kami rancak bermain bola di padang sekolah, tiba-tiba azan maghrib berkumandang. "Eh geng, saya mau pergi sembahyang dulu lah. Kamu belum mau balik kah?" tanya Idham, seorang kawan muslim yang bermain dengan kami. "Wih, jam 6:30 sudah nih. Mau angkat air lagi nanti. Jomlah balik," jawabku menyetujui cadangan Idham itu. Lalu kami semua pun berpulangan untuk mandi malam itu. Singkat cerita, beberapa menit selepas mandi, telepon bimbit saya pun berdering. Di sekolah dulu, kami sebenarnya tidak dibenarkan untuk membawa telepon bimbit. Namun begitu, aku dan kawan-kawanku yang degil secara sembunyi-sembunyi membawa telepon bimbit ke asrama. "Hello Ben," sapa seorang wanita yang cukup kukenali di hujung talian sana. Wow, sejujurnya aku memang rindu mendengar suaranya. Namanya ialah Dasha, bekas teman tapi mesraku yang cinta kami tidak kesampaian kerana sebab-sebab tertentu. "Bolehkah kita jumpa sekarang? Aku dekat public phone nih," tanyanya kepadaku. Aku yang mendengar ajakan itu mengiyakannya, sebab jantungku berdegup kencang, seumpama cintaku berputik kembali kepadanya. Sesampainya dekat public phone di medan perhimpunan sekolah, aku disambut olehnya dan kami bersalaman mesra. "Wah, cantik juga sekolah kamu nih, oh," katanya memberi pujian sambil mengajakku berjalan-jalan. Aku cuma tersenyum dengan komplimennya dan terus membuka cerita mengenai masa lalu kami yang penuh kegemilangan dulu. Setibanya kami di salah sebuah bilik darjah dekat koperasi, dia membuka pintu dan menyuruh aku masuk. Aku yang sejak tadi menikmati kecantikan gadis ini seperti terpaku dan hanya mengikut saja permintaannya. Entah bagaimana, tiba-tiba Dasha mengaku yang dia masih mencintaiku dan meminta maaf dengan apa yang pernah terjadi dulu. Secara spontan, aku bangun dari tempat dudukku yang berhadapan dengannya. Sedar tak sedar, kami sudah berpelukan mesra. Perlahan-lahan, dua cuping bibir ini bertemu dengan pintu bibir di sebelah sana. Gusi bertemu gusi,
dan lidah kami pun bergusti di sepanjang beberapa menit malam yang sunyi. Mari kita keluar. Tadi macam tiada security tuh. Masa saya masuk sini? Dasha mengajak aku. Aku pun mengikutinya keluar dari sekolah malam itu. Benar kata Dasha, Pak Cik Security Guard tidak berada di gate post malam itu, memudahkan kami untuk keluar tanpa dikesan. Beberapa lama berjalan, kami sampai di rumah Dasha. Dipendekkan cerita, di sana aku diasyikkan dengan makan, minum, dan bersukaria dengan Dasha, yang sememangnya aku cintai. Ibu bapa Dasha juga sangat ramah menyambutku. Tapi entah kenapa, aku tidak dijodohkan secara rasmi pula dengan Dasha selama aku berada di rumah itu. Entah sudah berapa lama aku berada di rumah yang kusifatkan sebagai istana cinta itu. Suatu pagi, aku baru lepas minum kopi. Hari itu, Dasha ada urusan di luar. Katanya akan balik lewat petang nanti. Ketika itu, aku sedang termenung sendirian di atas sofa empuk yang tersergam indah itu. Tiba-tiba, ada sesuatu yang menghambat pikiranku. Aku menjadi resah setelah aku teringat yang sebenarnya aku sekarang kan sepatutnya berada di rumah Uncle Atar di Kudat untuk menghadiri hari-hari penghormatan terakhirnya. Ya Tuhan, macam mana aku boleh berada di sini? Tolonglah aku ya Tuhan. Aku memanjatkan doaku kepadanya yang esa. Seketika itu juga, terasa suatu daya yang kuat membangunkanku dari tidur yang lena. Setelah aku bangun, aku sempat melihat jam ketika itu, yang sudah menunjukkan pukul 11 pagi. Ruben, syukurlah nak, kau bangun nak. Terdengar suara Aunty Satin dan ibuku yang berada di sebelah katilku ketika itu. Semua yang melihat kejadian itu tercengang-cengang memandangku. Mereka percaya yang semangatku mungkin dibawa oleh arwah Pak Cik Atar ke alam sebelah sana. Sebenarnya menurut kata ibuku, aku sudah tertidur dekat 3 hari yang lalu. Namun harapan masih ada apabila sesekali aku bangun dengan tatapan kosong meminta makanan atau air. Ibu dan Aunty Satinlah yang menjagaku sejak 3 hari itu, memberiku makan dan minum serta membersihkan tempat tidurku saat aku terkencing atau buang air besar. Semasa di rumah Uncle Atar, aku tidak menceritakan mimpiku kepada semua orang di situ. Setibanya di rumah, barulah kuceritakan semuanya kepada ibu. Apa sebenarnya yang terjadi kepadaku dalam mimpi itu? Meskipun hanya mimpi, itulah mimpi terhebat yang pernah kurasakan dalam hidupku.